So, cyn i fi wneud unrhyw beth arall, be o'n i eisiau dweud oedd diolch. I ni sy'n byw yn y gogledd, mae'r gwasanaeth iechyd yn hynod o bwysig, ac dwi'n gwybod o'n mhrofiad i yn personol, os da ni eisiau gwellhau gwasanaethau, mae angen i bobl sefyll ymlaen, ddod ymlaen, mwyn cymryd cyfrifoldeb am gwellhau nhw. So, beth cyntaf dwi eisiau dweud, mae o'n hot seat, dwi'n dweud, yna. So, diolchgar dros ben, bod Dyfed wedi cytuno bod yn Gadeirydd, ac yn ddiolchgar hefyd i Eluned am bod yn Gweinidog. Dyw hwnna ddim wastad yn cael diolch. Felly, mae'n bwysig i fi bod ni'n dechrau ar y sail yn hyn. So, Dyfed. Mae Dyfed yn mynd i siarad yn gyntaf, so dros ddweud i chi. Ie, diolch yn iawn, Tal, a dwi wedi paratoi chydig o nodiadau. Y bennaf, wrth gwrs, mae'n ddydd Gwener, ac erbyn hyn, mae rhywun yn blino ac yn anghofio rhai pethau, ac wrth gwrs, dwi eisiau bod yn sicr o'r hyn dwi'n ei ddweud. Ac o'n i'n tybio, fos yna deitl da iawn ar gyfer y sesiwn yma, i aralleirio geiriau enwog gan allan o Mary Poppins. Sut mae datrys problem fel beth? Rwan, dyna chi gwestiwn mae sawl un wedi gofyn dros y blynyddoedd, ac mae'n gwestiwn sylfaenol iawn, ac mae'n deg dweud dwi'n credu bod dim ateb syml, a dim un ateb. Y cam cyntaf wrth geisio datrys unrhyw broblem yw i adnabod. Felly, be dwi am wneud am chydig o funudau ydy crynhoi rhai o'r prifaterion sydd yn y gwynebu ni fel Bwrdd Iechyd Prifysgol Betsi Cadwaladr. A mae nifer ohonych chi yn y gynulleidfa, dwi'n gwybod, yn gyfarwydd â'r sefyllfa, ond gadewch mi grynhoi peth o'r materion, y prifaterion sy'n gwynebu. Peth cyntaf i ddweud ydy fod diwylliant y Bwrdd Iechyd yn bregus. Diwylliant yn ei ystyr ehangach. Mae yna duedd wedi bod at unigyddiaeth, mae yna duedd wedi bod i bobl ffeindio cydweithio yn anodd, diffyg arweinyddiaeth priodol, ac efallai diffyg uchelgais. Mae yna tanberfformiad wrth gwrs mewn rhai meysydd allweddol, ac mae hynny yn golygu bod pobl wedi disgwyl llawer i hir am driniaeth. Mae diffyg disgyblaeth neu reolaeth ariannol. Rwan, beth dwi'n golygu wrth hynny? Wel ie, gorwario, mae hynny'n wir, ac mae hynny batrwm sy'n perthyn nid yn unig i Bwrdd Iechyd Betsi Cadwaladr, ond sawl Bwrdd Iechyd arall, ond dwi'n golygu rhywbeth arall. Sef, wrth fusoddi arian, be dyn ni'n cael yn ôl, be di effaith y busoddiad yna, be mae'r busoddiad yna yn creu. Ac yn allweddol, sut mae'r busoddiad yna yn gwella deithiannau ar gyfer trigolion a chleifion Gogledd Cymru. Dyna tri pennawd yn fras. A felly, lle mae dechrau ar y gwaith? Wel, i greu llwyddiant, mae rhaid creu yr amodau cywir. Creu'r amodau hynny lle mae llwyddiant yn bosibl. A dwi'n credu na na dim, mae hynny'n golygu. Mae'r gyfieithydd wedi cyrraedd. Wedi cyrraedd. So we have got translation facilities now, so if you need the equipment. Rydych chi eisiau profi y cyfieithu i fel os mae'n gweithio gyntaf? Neu aros i chi gael y lisbonau yn sownd. Dwi ddim wedi ddechrau eto. Ond, ie, dwi'n yn gweithio os ydych chi'n clywed y cyfieithiad yn iawn? Ie. Ie, popeth yn gweithio ar y ffwrdd. Ie, oeddwn i'n dweud felly, dwi'n credu mae angen ceisio creu diwylliant gywir wrth gobleiddio newid
wrth bod yn greadigol, bod yn gadarnhaol, bod yn gefnogol, bod yn agored gan greu atebolrwydd clir a chadarn, a bod yn garedig hefyd os gael dweud. Rwy'n mae bod yn agored felly yn golygu creu cyfundrefnau lle mae pawb o'r gweithlu yn gallu dylanwadu ar waith y bwrdd. Mae hynny'n her aruthrol yn arbennig gyda Bwrdd Iechyd o maint Betsi Cadwaladr, ond mae sicrhau perchnogaeth y gweithlu yng nghanol y holl trawsffurfiol yn un o'r congolfeini dwi'n credu sicrhau newid cynaladwy, achos mae newid bob amser wrth gwrs yn ymwneud â phobl. Rwy'n un o'r nodweddion unrhyw sefydliad llwyddiannus ydy'r parodrwydd i fod yn agored i ddysgu ac i bentro, i wneud herio'n hunain, i gwestiynu'n hunain ac i arddel rhagoriaeth. Mae'n wir i ddweud mae'r Llywodraeth wedi gosod ni mewn mesurau arbennig, a mae yna raglen bendant a chlir a chyfres y nodau i'w cyrraedd. Ond i fi nid yw mesurau arbennig yn nod ynddo'i hun, ac yn sicr nid blasgamu i ddod allan o fesurau arbennig i'w ilchaelgais y bwrdd hwn. Yn hytrach, dyn ni'n gweld mesurau arbennig yn fframwaith, yn gyfled i ni ailosod y bwrdd, i ni adfywio o'r bôn i'r brig. Mae yn teimlo fel yn bod ni ar siwrne weithiau i greu Bwrdd Iechyd newydd. A dwi eisiau deud gair am y Gymraeg. Mae tua 41% o drigolion y gogledd yn siaradwyr Cymraeg. Faint o drigolion o weithlu y Bwrdd Iechyd sy'n siarad Cymraeg? Mae tua 20%. Tua hanner felly o'r boblogaeth o ganran y boblogaeth sy'n siaradwyr Cymraeg sydd efo Bwrdd Iechyd sydd yn gallu'r Gymraeg. Mae hynny'n swnio fel her aruthrol, ac mae'r her, ond dwi'n credu'n gryf iawn bod yna posibiliadau a chyfle i ni newid y patrwm yna os allan ni gofleiddio'r Gymraeg fel bwrdd. Os allan ni weld y Gymraeg fel rhan o'n henheniaeth, yn rhan o pwy a beth ydyn ni, yn rhan o'r ateb. Yna dwi'n credu gallwn nid yn unig creu momentum o blaid y Gymraeg, ond datblygu a chryfhau y Bwrdd Iechyd ei hun yn ei sbir. Dwi'n disgrifio'r cyfan o'r newid hwn yn aml fel chwyldro tawel. Nid yn aml dwi'n cyfeirio at Trotsky yn y Bwrdd Iechyd, ond dwi am wneud oherwydd dyma beth wedodd Trotsky, mae pob chwyldro yn chwyldro barhaol. A gyda hynny, mae orffen beth sy'n ei ddweud. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Wyt ti eisiau defnyddio Latin? Ie, wrth gwrs. Diolch yn fawr. Wel, diolch yn fawr am y gwahoddiad i ddod i siarad yn hyfarfod Cymdeithas Cledwyn. Mae'n lyflu i fod yma a diolch i Nia am gymryd drosodd fel Chadeirydd Cymdeithas Cledwyn. Diolch i Owain hefyd am helpu'r trefniadau, diolch i Tal am gadeirio hefyd. O'n i'n meddwl bod yn bwysig i ni gael trafodaeth yma ymhen llun ar y sefyllfa yn Betsi, achos yn amlwg mae hi'n rhywbeth mae rhaid yn ystyried fan tan hanfodol o fywydau pobl i sicrhau bod y gwasanaeth iechyd yn y gogledd yn gweithio'n iawn. Ond dwi'n meddwl y peth cyntaf i wneud yw i danlinellu'r ffaith fod yna cannoedd ar filoedd o bobl yn wythnosol ac yn fusol yn cael ei gweld yn Bwrdd Betsi Cadwaladr, a mae'r rhan heleth ohonyn nhw yn cael gwasanaeth arbennig o dda. A mae rhaid i ni gydnabod hynny, wrth gwrs bod yna trafferthion, ond ar y cyfan mae'r mwyafrif yn cael gwasanaeth arbennig o dda. Mae yna 19,000 o bobl yn gweithio i'r Bwrdd Iechyd. Mae'n bwysig iawn ein bod ni'n defnyddio
y rheini sy'n gweithio ar y Bwrdd Iechyd. Maen nhw'n rhannau o'n cymunedau ni i siarad dros y Bwrdd Iechyd hefyd. Maen nhw ddim jyst yn bobl sydd yn gweithio yn y Bwrdd Iechyd, maen nhw'n bobl sy'n byw yn ein cymunedau ni hefyd. O'n i jyst eisiau rhoi bach o gefndir o ran mesurau arbennig. Ych chi'n ymwybodol iawn bod na trafferthyn wedi bod gyda'r bwrdd dros blynyddoedd lawer. Dethon nhw mas o mesur arbennig. Yn rhannol achos yr ymateb i Covid yn arbennig o dda. Oedd y brechiadau, y cyflymder y brechiadau er enghraifft ymhlith y gorau yng Nghymru, oedd pethau'n dechrau trawsnewid, ond wedyn aeth pethau am yn ôl, ac yn amlwg oedd na arwyddion bod pethau ddim yn argoel i'n dda pan gymeres i drosodd fel Gweinidog Iechyd. Wrth gwrs ni'n cael arolygiad gan Arolwgaeth Iechyd Cymru, ni'n gweld problemau dros y gaeaf cyn diwetha. Nes i wneud ymweliad oedd heb i gynllunio i weld bod pethau ddim yn digwydd yn y ffordd o'n i'n disgwyl. Fod y Cymru wrth gwrs wedi gweud bod yna problemau gyda'r cyfrifion, ond yna problemau gyda vascular a problemau wrth gwrs gyda'r sefyllfa yn arbennig yn ysbyty Glan Clwyd. Felly, ac ar ben hynny wrth gwrs, problemau gyda iechyd meddwl, ac yn fwy na ddim, dwi'n meddwl, pwysigrwydd oedd na dal i fod problemau o ran rheolaeth gyda'r Bwrdd Iechyd. Felly, dwi'n meddwl beth sy'n bwysig nawr yw bod ni'n edrych ar y dyfodol, a dwi eisiau hefyd diolch i Dyfed am gamu ymlaen i rôl sydd yn holl bwysig i pob un, dwi'n meddwl, sydd yn byw yn y gogledd. Dwi yn meddwl bod Dyfed yn deall pob agwedd o'r cymunedau. Mae'n byw yn rhan fwyaf o'r gogledd ar dros gwahanol ardaloedd. A dwi'n meddwl bod e'n bwysig bod gyda ni rhywun yma sydd gyda'r capacity i godi ymddiriaeth wrth y bobl yn ein Bwrdd Iechyd ni, ac sy'n mynd i cymryd camau i drawsnewid y sefyllfa. Ni ar hyn o bryd wrth i yn ceisio cael aelodau newydd i'r bwrdd, felly os ydych chi'n nabod rhywun all gyfrannu, mae rhaid i ni gael hynny weithio. Eich bwrdd iechyd chi yw hi, a mae rhaid i ni gael pobl i camu ymlaen. Os i ni jyst yn cael pobl yn cwyno o hyd ag o hyd, dyw pethau ddim yn mynd i drawsnewid. Ac yn fwy na hynny, mae'n mynd i tanseilio yr ymdrechion sy'n cael ei wneud gan y miloedd o reini sy'n gweithio yn y Bwrdd Iechyd. Yn ddiddorol yn gynharach eleni, lot o pobl yn cwyno ar enghraifft bod rhaid i ni gau dros dro yr adran yn tywyn, achos bod ni'n methu recrwtio yna. Wel, mae yna reswm am yn bod ni'n methu recrwtio. Os mae pobl yn tanseilio Bwrdd Iechyd o hyd ag o hyd, mae'n mynd i fod yn fwy anodd i recrwtio. A dwi'n meddwl bod rhaid i pob un wrth gwrs fod yn ymwybodol o hynny. Be dwi eisiau canolbwyntio ar nawr yw jyst i ddangos ac i roi chydig o enghreifftiau o'r ffaith bod pethau yn dechrau troi eisoes. Felly, dwi'n gobeithio bod chi wedi gweld bod hi'n haws erbyn hyn. Mewn rhan fwyaf ardaloedd, mae dal pocedi gyda ni i weld eich GP lleol neu eich primary care, rhywun yn y primary care cysau. I ni wedi dod â cytundeb newydd i fewn yn primary care. I ni wedi rhoi 20 miliwn o bunnau yn ychwanegol i wneud yn siŵr bod nhw yn rhoi ffyrdd newydd i sicrhau bod cleifion yn cael ei gweld. Mae gyda ni gwasanaeth 111 newydd ar gyfer y gogledd. Mae gyda ni gwasanaeth 112.2 ar gyfer iechyd meddwl. Mae gyda ni canolfan iechyd meddwl newydd sydd yn mynd i gael 70 miliwn o bunnau o arian i helpu nhw, achos ni'n ymwybodol bod angen help ar gyfer iechyd meddwl. I ni wedi cyflwyno canolfannau urgent primary care centres newydd. Mae gyda ni same day emergency care centres. Rhaid i gyd yn newydd
mwy na lai yn ystod y blwyddyn diwetha. Felly mae pethau eisoes yn dechrau troi rownd. Erbyn heddiw, mae pobl yn dechrau mynd ac yn defnyddio fferyllfeydd ar draws y gogledd mwyn cael help yn hytrach na yn gyson yn mynd i'r ysbytai ac i'r GP lleol. Yn hanesyddol, mae Betsi wedi perfformio yn well na rhan fwyaf o'r byrddau iechyd eraill pan mae'n dod i cancer. Ac felly, mae rhaid i ni sicrhau bod ni'n cadw ar y brig pan mae'n dod i help gyda cancer. Mae pob maes, mwy neu lai, wedi gweld gwelliant aruthrol o ran nifer o outpatients maen nhw wedi gweld. Yn cardioleg, enghraifft, i ni wedi gweld 187% o gynnydd o ran y nifer o bobl sy'n cael ei gweld yn y maes cardioleg. Ond mae rhan fwyaf ohonyn nhw ymhell dros y 100% yn cael ei gweld cyn y pandemig. Felly ni yn dod ar rhifau i lawr 37% o gynnydd ers i gyfer Cymru drosodd yn maes outpatients. Felly mae hwnna, dwi'n meddwl, yn dangos bod pethau eisoes yn gwella. I ni'n gwybod bod y rhestru aros yn hir iawn yma yn y gogledd, dwi'n ymwybodol o hynny, dwi'n gofyn i'r byrddau iechyd i gyd i ganolbwyntio ar y rheini sydd yn aros hira. Ambell waith mae angen i ni ailstrwythuro chydig, wneud yn siŵr bod y buddsoddiad yn cael ei wneud yn y mannau iawn, ond be ni eisiau gweld yw bod hefyd gwelliant o ran productivity mewn rhai meysydd hefyd. I ni mynd i gael ysgol feddygol newydd yn y gogledd. Mae hwnna eisoes yn darparu pobl i gael ei hyfforddiant yn y gogledd. Nes i mynd yn ddiweddar i weld yr Academi Deintyddol newydd sydd wedi cael ei sefydlu yn Mangor. Ni wedi gweld gwelliant o ran triniaeth CAMS, felly pobl sy'n aros ar gyfer help iechyd meddwl. Mae 80% o pobl o blant ifanc yn cael ei gweld o fewn yr amser penodol. Mae o ran perfformiad A&E, mae 70% o bobl yn cael ei gweld o fewn 4 awr, ac i ni wedi gweld gwelliannau yn byd vascular hefyd. Felly mae pethau yn gwella, ond maen nhw'n mynd i gymryd sbel i droi o gwmpas. A dwi'n meddwl, jyst i tanlinellu rhai o'r pwyntiau o Dyfed yn gweud, dwi'n meddwl bod e'n bwysig bod ni cydnabod y problemau aruthrol sydd i gael, yn bod ni wedyn yn mynd ati gael cynllun clir iawn, a dyna beth mae Bwrdd Iechyd nawr wedi datblygu, cynllun clir gyda amserlen clir erbyn pryd mae pethau i fod i gael i dylifro. Ond y peth pwysica dwi'n meddwl sy'n angen wneud yn Betsi yw i newid diwylliant. Dwi'n meddwl bod angen newid diwylliant ymhlith pobl sy'n gweithio yn y bwrdd a hefyd ymhlith y bobl sy'n defnyddio y gwasanaethau. Nid jyst yn y gogledd, ond mae rhaid i ni ystyried y sialensau aruthrol sydd gyda ni o fewn iechyd, nid jyst yn Betsi, ond ar draws Cymru nawr. Chi gyd wedi clywed am y problemau ariannol i ni, am yr effaith mae chwyddiant wedi cael ac yn mynd i gael ar ein gwasanaethau ni. A dwi'n meddwl bod yn bwysig bod pob un o ni yn cydnabod bod rhaid i ni ystyried sut i ni defnyddio'n gwasanaethau iechyd ni yn y dyfodol a wneud yn siŵr bod ni gyd yn cymryd cyfrifoldeb personol, fwy o gyfrifoldeb personol dros yn iechyd yn hunain. Mae cyfrifoldeb gan bob un ohono ni i sicrhau bod ni'n gwneud yn gorau glas i wneud yn siŵr ein bod ni yn iach ac ein bod ni yn gwneud ymdrechion i sicrhau bod yn iechyd ni y gorau gallu bod. Ond dwi'n siŵr bydd cyfle gyda ni nawr i gael cwestiwn. Diolch yn fawr i chi. Diolch yn fawr. Andros Gwynth, yn oes? Symud hefyd.
So, os oes gennych chi cwestiynau, bydd yna cyfle mewn munud. Fel Cadeirydd, wna i cymryd y cyfle i gofyn y cwestiwn cyntaf. Oedd y ddau o'na chi yn siarad yn positif iawn am y dyfodol, a mae'n gret, ti'n o'n llwyr, eich pandrach i wneud hynny, a dwi'n cytunio, newid y diwylliant ydy'r peth pwysicaf. A felly, sori bod yn negatif, ond dwi'n meddwl mae'n y cwestiwn pwysig i ateb oherwydd beth digwyddodd o'r blaen, a be oedd Mark Holland yn dweud wrth iddo ymwyswyddo. A hynny yw, a dim sôn am y hanes na unigolion yn gwbl, ond os oedd yna sefyllfa lle oeddech chi fel cadeirydd yn teimlo bod y swyddog oedd yn wneud ei swydd yn iawn a bod rhaid dechrau'r proses o cael gwared ohonyn nhw, ydych chi'n clir be ydy'r proses yma a sut ydych chi'n mynd i cael cefnogaeth gan Llywodraeth Cymru a sut i symud pethau ymlaen yn y sefyllfa yna? Ie, diolch am y cwestiwn. Dwi'n meddwl bod hynny'n bwysig i gyd ddeall beth yw atebolrwydd, be mae'n golygu. A cam cyntaf, cyn i fynd i fanylu am broses, dwi'n meddwl cam cyntaf ydy bod pawb ohonon ni yn pa bynnag swydd yn deall beth yw'r cyfrifoldebau a beth yw'r atebolrwydd. Mae Gweinidog, diolch i fi, yn farsgoffa fi hynny yn gyson. A dyna yw job fi a job fi ydy deall beth yw'r gyfyniad. Felly, eglurdeb ynglyn, beth yn ei gofyn i chi wneud, beth yw'r atebolrwydd, sut ydyn ni'n mynd i ddal chi gyfri. Beth bynnag yw'r swydd fi. Ynglyn â'r broses wedyn, ydw yn deall beth yw'r broses. Sydd yn broses hawdd iawn yn aml, ond mae'n broses lle dyn ni'n gorfod parchu pobl ac ceisio symud pethau cam wrth gam. Ond mae yna broses, ac rhan o waith, yn waith i ydy dal y prifweithredydd yn atebol, a rhan o waith hitha ydy dal swyddogion yn atebol ac yn y blaen. Mae cael yr atebolrwydd yna, dwi'n meddwl, yn bwysig, ac i gyma am yr adnodd sy'n bodoli yn y cymunedau ni, o ran cyrff trydydd sector, cyrff gwydworol, cyrff cymunedol, yn rhywbeth mae yna gyfle i wneud mwy ohono fo yn sicr. Dwi wedi codi cwestiwn hollol wallgo, ond ar yr adeg lle mae'r teulu niwclear yna wedi newid i ddod. Dwi ddim yn bodoli fel oedd ers lawer dydd, ac oedd nain yn byw efo ni ac mae brawd yn byw drws nesaf yn y blaen. Mae hynny wedi newid. Felly un o'r materion sy'n wynebu pob Bwrdd Iechyd, ac wrth gwrs mae'n cael ei lliosi yma yn y gogledd ydy sut mae pobl yn dychwelyd i'w cartrefi wedi bod yn ysbyty. Oes yna gyfle fyna i ni ddefnyddio cymunedau a mudiadau i gefnogi gwaith. Mae yna gefnogaeth ar hyn y bryd yn gwybod, ond oes modd i ni fynd chydig yn bellach. Mae hwnna'n drafodaeth fydd angen rhywun bethan yma o Mantell a Tithau hefyd. Roedd hynny'n drafodaeth ddifyr yn yma ni, ac mae'n un llawn beryglon, dwi'n cydnabod hynny, ond dwi'n meddwl bod na angen i ni gael drafodaeth a gweld bydd i'n potensial. Bethan. So gario ymlaen efo thema trydydd sector mae Sian wedi godi fan'na. A'r pwyntiau diddorol mae Dyfed wedi godi ynglyn ar ôl gwythnwch cymunedol sy'n ni ar draws y gogledd, ond dwi'n siarad am Wynedd yn arbennig yn amlwg. A dwi'n meddwl rhai o'r pecynau ffeithiol iawn sydd wedi bod wedi presgripsiwn cymdeithasol. A'n hanol wedi cael ei hariannu gan awdurdodau lleol o cronfeydd ariannol y fanog yn hanol gan Bwrdd Iechyd hefyd. A dwi'n gwybod bod yna sawl darn o waith wedi bod yn ddiweddar i fesur gwerth cymdeithasol rhai o'r cynlluniau yma. A mae yna wersi cry iawn yn fan'na ynglyn â gofyn am sicrwydd i ariannu'r dyfodol enghraifft. Ond dwi'n gwybod mae yna un cynllun yn Arfon enghraifft
cysylltu'r cymunedol Arfon, lle da ni wedi dangos bod yna am bob pint sydd wedi cael ei ddysoddi gan y Bwrdd Iechyd, bod yna dros 6 pint o werth cymdeithasol wedi cael ei greu. Wan, dwi'n meddwl mae hwnna yn negas pwerus ac yn bwysig iawn. A jyst yn hyder i ydy, ar gyfnod pan da ni'n edrych ar doriadau, mae'n bwysig bod ni ddim yn gweld gwasanaethau ataliol fel rhywle hawdd i dorri y cyllid. Oedden ni'n gwrando ar y gweinidog yn sôn gynharach, mae yna bwysau aruthrol, ond un o'r pethau da ni eisiau bod yn glir amdanyn nhw ydy gwerth ataliol gwasanaethau. A dwi'n gwybod o'r cynllun sydd rhedeg yn Arfon bod yna 1,600 unigolion yn gyrchol wedi cael cefnogaeth, wedi cael eu cyfeirio i wasanaethau eraill yn y sector. A mae hynny wedi arbad nhw fynd at y meddyg teulu, y nyrs, yn aml iawn arbad nhw'n bydd gwasanaethau brys yn yr ysbyty. Wedyn dwi'n meddwl, mae eisiau dipyn bach mwy o drafodaeth am y ffocws ar buddsoddi mewn gwasanaethau ataliol yn y trydydd sector, mwyn creu yr arbedion yna i'r gwasanaeth iechyd. Gair controversial am hynny. Cytuno 100%. Dwi am fynd ymhellach ac falle wneud ni gyd yn deimlo'n anghyfforddus. Mae'r pyramid yn y gwasanaeth iechyd ffordd anghywir. Mae'r egni, yr adnoddau, yr ymdrech yn y lle anghywir. Rwan, mae hynny'n dipyn o beth i ddweud os ydych chi yn disgwyl tu allan yn yr ambulans am y triniaeth. Wrth gwrs, nid dibrisio a nid anwybyddu hynny dwi'n dweud. Ond, ti di hoelio sylw ar nhw, Bethan, os dyn ni am cael effaith ar ein iechyd ni, yr hyn dwi'n galw yn siwrne iechyd. Mae gennym ni gyn siwrne iechyd o'r dyddiad dyn ni'n cael ei geni i dyddiad dyn ni'n gadael y byd hwn. A sut mae'n digwydd? Chyma beth sy'n rhyfeddol ydy ein bod ni yn cael cysylltiad gyda'r gwasanaeth iechyd pan dyn ni ar ein gweitha. Pa mor wirion ydy hynny? Ond ni'r gwasanaeth iechyd mae fod, ond dyn ni yn aml, pan fwy o'r amser yn cael cysylltiad pan dyn ni ar ein gweitha. Gadewch chi gael siwrne iechyd sy'n golygu buddsoddi yn y gwasanaethau ataliol ac sicrhau bod ni gyd yn cael y siwrne iechyd gorau posib bydd yn golygu na fyddwn ni yn ciwio tu allan yn yr ambulans yn ysbyty. Rwan, di hwnna ddim yn gallu digwydd dros nos, a dwi'n gwybod mae'r gweinidog wedi codi'r mater yma bod ni'n cael cyfrifoldeb am iechyd. Dwi'n credu os allwn ni plygio'r syniad yna mewn efo'r grym cymunedol, ti wedi cyfeirio ato fo, mae Sian wedi cyfeirio. Dwi'n gweld o'n gwmpas un y ffynanlle pob dydd. Mae'n rhyfeddol y grym cymunedol sydd rwan yn arbennig ar ôl pandemig. Gadewch i ni ddefnyddio hynny gorau gallwn ni i wella ein siwrne iechyd o fi'n gael. Dwi ddim yn disgwyl i gweinidog anghytuno. Dyma'n gweud bod yn controversial, ond actually mae hwnna'n rhan o'n strategaeth ni yn Cymru iachach. Mae yna. Mae'n dweud yn hollol glir ein bod ni eisiau symud yn gwasanaethau ni allan o'n ysbytai ni mewn y cymuned. Nawr, mae hwnna'n sôn o'n hawdd, ond dyw e ddim yn ei fod yn hawdd, achos beth mae hwnna actually golygu yw symud staff. Achos staff yw ble mae'r arian yn mynd, yn y gwasanaeth iechyd. 65% o'n arian ni yn mynd ar staff. Mae tua 10% yn mynd ar foddion. So, ddim lot ar ôl o hynny. So, os ydyn ni'n gwneud rhywbeth yn y cymuned ni, mae rhaid i ni dal yn nyrf ni tra bod ni'n symud pethau allan y cymuned. A mae hwnna yn really anodd pan mae gyda chi pobl yn aros yn yr ambulances di fas. So, ond beth ni'n gwybod, a ni wedi dechrau paratoi ar gyfer hyn, dwi'n meddwl bod lot o waith allan ni'n gwneud o ran defnydd technoleg. So, ni'n gwybod er enghraifft bod lot o bobl yn cael ei anfon o'n cartrefi gofal ni i'r ysbyty. Unwaith maen nhw'n mynd, mae bod yn amosib cael y mas am fisoedd. So, beth wrthyn ni'n neud i godi hyder y pobl sy'n gweithio yn y cartrefi gofal
Ni'n gwybod pwy nhw, ni'n gwybod unwaith maen nhw mewn, os maen nhw wedi bod yna yn yr ysbyty am tua 30 diwrnod o'r blaen, maen nhw dros 45, unwaith maen nhw mewn am ddisoedd. So pam na gen i roi'r gofal yn nhw tu fas cyn i nhw ddod mewn. Felly mae gyda ni cynlluniau ar gyfer hwn, trafod sydd gyda ni nawr, yw bod y problemau ariannol, felly oedd y cynlluniau i gyd yn barod i fynd, mae rhaid i ni weld faint o hynny ni'n gallu cadw mewn lle yn y cyfnod argyfyngus yma o ran cyllideb, achos dwi yn meddwl bod mae dyna yw'r ateb. Ond mae hwnna'n golygu, a mae hwn yn really controversial, byddai rhaid i ni dorri faint o wyliau sydd gyda ni yn yr ysbytai. Waw. Mae hwnna'n big deal, actually, yn Nghymru, mae i bob 100,000 o bobl, mae 270 o wyliau, yn Lloegr mae 170 o wyliau. Felly, yn gymharol, mae gyda ni lot fwy, ond mae hwnna'n anodd i wneud ar hyn o bryd. Ond dwi yn meddwl, a jyst o ran pwynt chi, oes na arian ar gyfer y trydydd sector, wel mae gyda ni yr arian yma, 140 miliwn o bunnau, 50% o hynny sy'n mynd i'r Bwrdd Partneriaeth Llanfairpwll, 50% yn mynd ac yn cael ei garantio i fynd i'r trydydd sector. Diolch. Dwi'n gweld mi fel bod dim ond 10 munud sydd gynnu ni ar ôl, so beth dwi eisiau gwneud ydy cymryd 3 person i gofyn cwestiwn sydyn, please. Arfon Minswyr, dwi'n wedi teulu yn Nefyn ers 8 mlynedd ar hugain. Dwi'n teimlo bod yn bach o skin in the game, rili. Arfon Minswyr, GP yn Nefyn, just lawr o lawn o fan hyn. Chi wedi bod ati? Mae gen i'n instant forgettable face. So I, 2015 ges i'n adael o ben y wyn fel yn ti'n practis o Aberdaron i Llanwndal felly ac amser rili anodd. Ond be ar ni ar y neud o gweithio yn wahanol, do na ddim doctoriaeth. Mae dos am ffron bus o GPs yn mynd i ddod lawr ar A55 anytime soon. So be nethon ni o gweithio yn wahanol, yn yr un cyntaf neu triage. Mae pawb yn neud o wain efo Covid. A'r peth arall ar yn ei wneud yr sgilion staff i gyd. Bob un receptionist, pawb sy'n gweithio ni yn gallu neud bob un ECGs, tynnu gwau, cansela, suicide prevention, bob un. A pan da chi'n treinio'r staff i fyny, am pofyna gyfaes da chi'n neud o, maen nhw'n cerdded brifodrodd neu ddwy'n dalach wedyn o'r ffacol. So, da ni wedi trio mynd at Bwrdd Iechyd Betsi, a da ni wedi bod reit llwyddiannus yn y de a llefydd eraill dros Brydain i gyd, ail y man, bo man. Ond mae cael rhyw fath o gytundeb i'n Betsi yn ei rolio system allan yn bron yn amhosib. A mwynt i ydy, sa'n neb yn gwrando dde. Dwi'n gwybod, dwi wedi siarad o Dyfed, mae Dyfed yn gwrando, dwi ddim wedi siarad o chi, a da chi'n gwrando, mae'r canol na, mae'n fatha institutionalised bullying, basically. Yn Betsi, mae'n brwyd yn ei ddweud chi. So, os gyda chi syniad da, ac mae'n ormod o drafod, get back in the box. Vascular, dwi'n cofio sgwennu am vascular yn y dechrau, pen o'na, o'ch yma mae'n dod i, mae pob yn cael gwybod amdanyn nhw, drwy'r crwner, bydd istod os yn ôl, da ni wedi investu gormod yn nhw. So, chymod, atebolrwydd, ia, ond chymod, mae'n rhaid i talk is cheap, diolch yn fawr. Diolch yn fawr am hynny, a ti'n dweud bod yna ddim... Diolch hefyd am y brechad. Am y brechad. Nath ni dod lawr yn ôl i gael hynny, a pan o'ch chi'n neud y gwaith yna. A ti'n dweud, da ni ddim yn disgwyl Tom Bosco Meddygol yn dod lawr y A55, ond nes i mynd i siarad i'r grŵp o meddygol sydd yn dan y fforddiant yn Mangor, ac oedd e'n mor positif i weld sy'n gymaint o bobl heno yna yn siarad. Nifer ohonyn nhw'n siarad Cymraeg hefyd, ond oedd yr egni yna, a o'n i'n meddwl, wel, dyna'r dyfodol yn fe. So, da iawn am hynny. So, gen i un yma, a wedyn...
Right, Steve McSmith ydw i, Ceir Fractures ydw i, ond dwi'n aelod pwllgor cleifion fel sefydlu gan y World Health Organisation rhoi agwedd cleifion i'r Bwrdd Iechyd. Dwi'n mor falch i glywed bod y diwylliant yn newid i cadw bobl yn iach mwy na 3 bobl. Y prif problem mae'n jyst gofyn y bobl sal. Hefyd, mae'n llwybr am popeth. Os ydych chi'n gweith, mae'n dibynnu beth i'n neud ac ei ddweud. Does dim llwybr i bod yn iach. Pan ydych chi'n mynd, gan cael discharge, bang, beth sy'n digwydd. Hefyd, mae hyn yr ateb ydy prescription cymdeithasol. Dwi'n dad bod y pennaeth prescription cymdeithasol gwyn wedi ymddeol. So, hyn y bryd oes neb yn Betsi sy'n wedi cymryd cyfrifoldeb am prescription cymdeithasol. Dwi'n dad bod y droddiad yn dod allan y haf yma. So, ar ôl hyn, dach wedi cadarnhau bod yna rhywun efo pryd gan yn wedi gweithio. Dych fi ond y grwpiau hefyd. Mae'n y pwynt y bobl ond angen siarad o'r hwn. A un arall, Dyfed, mae'n wedi gweiddi. Mae'n gweiddi trwy'r asyn. Diolch yn fawr, dwi'n ddifyr o'n nad. Cofi'n deolog yma, hynny'n deolog yma bwysig yma. Fel Dyfed Iechyd ydi ar weithio cyfan Gwynedd, a fel gwyddoch chi, mae'n rôl am ddyfodol lleol yn y maes gofal hollol a chwefol i'r Bwrdd Iechyd, ac wedi brolio, mae gafod i beth i'n newid yn Cymru. Chi'n gweithio'n agos gyda'r Bwrdd Iechyd yn y maes gofal felly. Gaeth sylwadau chi yn i'r ydol am ddyfodol lleol yn y maes gofal cynradd, ydych chi am bod yn amlyddus i drosglwyddo mwy o ddyfodol gofal i awdurdod lleol. Mae'r arbenigedd gofal. Ac gwestiwn bod yna os am llyfrwythiant Fe gafwyd warrant ar cyfarwyddwyr annibynnol. A fe gyffodd nhw'n bobl da iawn oedd wedi arnaf o'r broblem yn ysgwyl y ffwrdd. Fe gafwyd warrant positif. Roedd ar y cael wedi yw'r cyfarwyddwyr weithredol sydd yn dal yn ei swyddi. A gofyn y cwestiwn i wynigol hefyd, a oes yn gwneud a'r swyddi llywodraethau newydd gwahanol teitl gwmpas Diolch. Oce, Eluned, i ti eisiau ymateb o'r gyntaf? Mae jyst ymateb o'r pwynt diwethaf yna, Dyfed. Falle byddwch chi'n ymwybodol mod i wedi cyhoeddi bod fi yn mynd i nawr cael panel o bobl tu fas y llywodraeth hyd yn oed i roi cyngor i fi ar sut mae angen i ni edrych eto ar lywodraethiant Bwrdd Iechyd yma yng Nghymru. Achos mae'n glir i fi bod angen i ni wneud hynny achos yr aneglurder dwi'n meddwl yn gyfreithiol mae hi'n glir. Ond yn wleidyddol, yn amlwg dwi ddim yn glir. A felly beth allwn ni ddim cael, yw Bwrdd Iechyd sydd ddim yn deall beth yw cyfrifoldeb nhw, a mae hwnna yn holl bwysig hefyd. Felly, a jyst un peth Dyfed, i ni'n ymwybodol iawn o'r ffaith bod rhan fwyaf o iechyd ddim yn ymwneud gyda beth sy'n digwydd yn yr ysbyty. Bod pobl yn mynd yn sal, achos bod addysg gweld gyda nhw, achos bod cartrefi gweld gyda nhw. A mae'r rhain i gyd yn bethau sydd yn ymwneud gyda cyfrifoldebau llywodraeth leol. Dwi wedi bod yn darllen dros yr haf lot ynglyn â unigrwydd. Mae'n anhygoel, mae yna effaith ffisegol ar bobl sy'n unig. A felly, mae'n ddiddorol, mae pobl nawr yn edrych ar cael moddion fel pills i helpu bobl i peidio bod yn unig. Now, come on. Mae rhaid ni wneud yn well fel cymdeithas na hynny. Ac felly, dwi am meddwl bod yn bwysig yn bod ni'n deall bod y cyfrifoldeb yna
dwi ddim jyst yn gyfrifoldeb unigryw ar Bwrdd Iechyd. Mae rhaid i bwg agwedd y Cymdeithas yn arbennig Llywodraeth leol roi cyfraniad, a dwi'n meddwl bod Llywodraeth leol yn deall y cyfraniad yna. Dwi'n gwybod bod trafferthion ariannol ofnadwy gan Llywodraeth leol hefyd, ond dwi'n gwybod hefyd bod chi'n gwerthfawrogi'r ffaith bod ni wedi ffeindio 70 miliwn o bunnau ychwanegol i dalu'r real living wage. Falle bod y ddim yn ddigon, ond mi oedd hi'n help a dod i ddim yna llynedd. Ie, diolch. Dwi jyst eisiau, na i ddim mynd ar ôl y materion personel yna, ti'n sôn am, jyst i nodi, mae'r Bwrdd Iechyd yn bod newydd, mae hynny'n cynnwys prif swyddogion newydd yn ogystal. Ond mae Arfon wedi codi pwynt pwysig ac gai nodi y gwaith rhagorol mae Dr Nefyn wedi wneud dros y blynyddoedd ac wedi dangos y ffordd yn rhyfeddol yn dweud y gwir. Mae Arfon yn cyfeirio at y duedd yma mewn haenau gwahanol o fewn sefydliad, y Bwrdd Iechyd yn achos yma i anwybyddu yr hyn sy'n dod o'r linell flaen fel petai. A mae hynny'n duedd mewn nifer y sefydliadau. A her ydy wedi troi hynny ar ei ben. Bod y profiad yna o'r linell flaen yn gyrru pob strategaeth, pob cynllun, pob syniad, oherwydd dyna lle mae'r dystiolaeth. Ac gallai i ddefnyddio'r gair diwylliant am weddill y pnawn, ond y peth pwysica ydy beth yw profiad y fflaen. Beth yw profiad y rhai sy'n gweithio ar y rhain flaen, a beth yw profiad y fflaen. A mae rhaid i hynny ddylanwadu ar y hyn dyn ni'n neud. A dwi ddim yn meddwl bod y Bwrdd Iechyd wedi arfer efo'r cysyniad yna. Mae'r cysyniad yna yn ddiarth ac mae yna o bob sefydliad democrataidd yng Nghymru, dwi'n credu mae'r NHS ydy'r arbenigwyr mewn command and control, wrth gwrs. A mae'n mynd i gymryd amser i newid hynny, ond di hynny ddim yn golygu bod rhaid ni anwybyddio. Dwi'n awyddus iawn i wneud hynny a cael perchnogaeth ymys y gweithlu ar draws y bwriad. Wel, diolch yn fawr i bawb. Da ni allan amser, mae'n ofyn. So, diolch, dyna diweddar ni. Okay.